Halo guys, salam sejahtera dan salam bertemu kembali di channel saya. Hari ini konten saya ingin mengupaskan sedikit tentang apa yang berlaku di kawasan E64 Tanjung Kapur, yaitu kawasan bagian Kudat. Oke, apa yang saya ceritakan di sini berlaku 2 hari sebelum pilihan raya negeri. Parti warisan di Kudat ini telah didatangi oleh sekumpulan yang menggelarkan kumpulan mereka ini adalah kumpulan atas tanduk. Dan apa yang saya difahamkan, kumpulan ini tidak giat dalam politik, sebab ahli-ahli yang ada dalam atas tanduk nih, mereka ini sebenarnya tiada ketua cawangan. Jadi apa tujuan untuk kumpul mereka semua ini? Supaya mereka diberi perhatian oleh pemimpin-pemimpin siapa saja yang menang di DUN bagian E64 Tanjung Kapur nih. Tapi di sini nampaknya apa yang saya lihatlah tujuan mereka ini, sebab sebelum ini mereka adalah orang yang tersisir. Setiap bantuan kerajaan seperti pembaikan rumah atau sebagainya, mereka ini jarang dapat sebab mereka tiada pemimpin. Jadi apa yang mereka fikir kali ini, mereka berhadapan sendiri dengan pemimpin untuk meminta perhatian seandainya parti ini menang. Dan kumpulan ini juga pernah saya tanya, mereka ini sebenarnya bilangan dia lebih kurang dekat 100 orang. Jadi kalau mereka ini ada keluarga, bawa keluarga 10 orang kali 5 orang, ada juga sampai 20 orang keluarga yang bawa. Jadi mereka ini sebenarnya ada hak. Apabila mereka nampak pemimpin nih, apa yang saya dipahamkan, apabila mereka nampak pemimpin nih tiada potensi untuk memajukan daerah Kudat ini, mereka juga sentiasa boleh menukarkan siapa yang mereka undi di pro yang seterusnya, maksud saya di pilihan raya yang seterusnya. Jadi misi mereka ini sebenarnya inginkan kemajuan dan inginkan perhatian kepada pemimpin, sebab mereka ini sebenarnya tiada cawangan. Jadi apa yang saya nampak di sini, mereka lebih kepada ingin dimajukan daerah Kudat ini kepada pemimpin yang mereka pilih. Dan seterusnya apa yang saya tahu dalam kumpulan atas tanduk nih, karena saya ada juga bertanya dengan penasihat grup ini, sebenarnya grup ini ada misi dan visi yang mereka akan perbesarkan lagi kumpulan mereka, bukan saja di Kudat tapi menyeluruh. Maksud saya di sini dalam seluruh kawasan negeri Sabah ini mereka akan cipta saat ini kumpulan dengan lebih besar lagi. Jadi di sini apa yang saya nampak, kehadiran kumpulan ini membuatkan parti warisan E64 Tanjung Kapur mendapat majoriti yang besar. Sebab apa yang saya difahamkan, sebenarnya grup ini ada juga membawa keluarga mereka, ada yang sampai 10, ada yang tidak sampai 10, ada juga yang melebihi 10. Jadi saya nampak kalau suatu hari nanti pilihan raya yang seterusnya, kalau pemimpin yang mereka pilih ini ada potensi untuk kemajuan di daerah Kudat ini, saya rasa tidak yang mustahil suatu hari nanti grup ini akan lebih besar lagi, dan potensi untuk kemenangan akan menyebelahi lagi parti mana-mana yang mereka akan pilih yang boleh memajukan Kudat ini. Pada mulanya grup ini sebenarnya mereka sebelum berjumpa dengan ahli calon di bahagian E64 Tanjung Kapur ini, mereka sudah berjumpa dengan parti-parti yang lain. Saya pun tidak huraikanlah parti mana yang dorang jumpa ini, tapi apa yang saya tahu, mana-mana parti yang dorang jumpa, macam parti itu pandang sebelah mata, sebab dorang ini sebenarnya bukan macam yang lain-lain punya grup yang ada cawangan ini. Dia bertumpu kepada satu kawasan, yaitu sekiranya kalau kampung Tanjung Kapur, memang di situ ada satu cawangan. Jadi mereka ini sebenarnya tiada ketua cawangan. Jadi apa yang parti lain nampak dorang ini macam hanya cakap dengan kosong saja. Jadi akhirnya mereka ambil keputusan untuk berjumpa dengan ahli calon
di bahagian Enampat Tanjung Kapur ini, dan nyatakan hasrat hati mereka bahwa mereka ini selama kerajaan memerintah sebelum ini, mereka ini adalah orang-orang yang terpinggir. Setiap bantuan yang disalurkan oleh kerajaan, mereka tidak akan dapat apa-apa sebab mereka ini sebenarnya tiada pengurus, dan mereka tidak tahu mereka rujuk dengan siapa, sebab mereka sebenarnya seperti tidak siapa-siapa yang mereka boleh bertanya apa semua, sebab mereka tidak ketua. Jadi bersyukur hari ini ada seseorang yang menubuhkan kumpulan ini sebagai presiden. Jadi dengan niat presidennya itu mengutip semua rakyat yang tiada ketua cawangan, tapi mereka ini sebenarnya layak mengundi di bagian Enampat Tanjung Kapur untuk dikumpul satu kali dengan tujuan supaya mereka ini tidak terpinggir dengan setiap saluran bantuan-bantuan yang kerajaan bagi, seperti pembaikan rumah ataupun sebagainya. Jadi mereka ini sebenarnya tidak bernasib karena ada seseorang yang prihatin dan nampak bahwa cara ini boleh membantu mereka yang terpinggir, yang tiada ketua cawangan, dan mereka ini sebenarnya ada kampung halaman tapi mereka sudah lama menetap di Kudat. Sama ada yang bekerja, ada juga yang berniaga. Jadi apa yang saya nampak sekarang ini, mereka juga berminat untuk diurus oleh satu pentadbiran, yaitu grup presiden grup di atas tanduknya. Jadi saya rasa pemimpin yang mereka pilih haruslah dengan fokus ataupun tunaikan tanggung jawab untuk kemajuan Kudat ini seperti mana yang dijanjikan oleh calon yang mereka jumpa ini, yaitu YB Bencong, yang menjanjikan untuk memajukan Kudat ini. Dan apa yang saya tahu dalam perbincangan mereka itu, YB Bencong tidak menolak siapa saja yang ingin berjumpa dengan dia. Maksudnya di sini sama ada presiden, ketua cawangan atau individu yang ingin berjumpa dan nyatakan masalah mereka kepada dia. Dia sentiasa ingin mendengar keluhan hati rakyat dan boleh berjumpa dengan dia pada bila-bila masa. Jadi setakat di sini saja huraian saya. Rakan-rakan yang menonton video ini, jangan lupa support video kita sebab ada lagi video-video yang menarik saya akan uploadkan. Jadi terima kasih kepada rakan-rakan yang menonton sampai habis. Terima kasih kepada anda semua. Tolong like, komen, dan subscribe video ini supaya anda tidak akan tertinggal dengan video-video yang menarik yang akan datang nanti.